Malawi Brief. Madzulo abwino alero lolemba pa 8 June 2026. Tsopano tikhale tikupasirani nkhani madzulo pa MBC. Tiyeni tikhale limodzi. No yayamba bwino ndunayi yanena izi kudedza pomwe imayendera momwe ntchito yolembetsa mayesowa ayambira msukulu zina m'bomali. Madalitso Muhango wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Ntchito yolembetsa mayeso a standard 8 yayamba msukulu za primary maboma onse mdziko muno. Poyankhula atendera sukulu ya primary ya Kanama komanso nthandiza mboma la Dedza, nduna ya zamaphunziro, sayansi ndi luso la makono a Bright Nsaka ati ntchito yayamba bwino m'bomali komanso maboma ena mdziko muno. Ansaka anati sanalandire lipoti lililonse lokhudza kuonera mayeso komanso zovuta zina zomwe zimakhalapo pa nthawi ya mayeso. Ndunayi kenako inayamikira bungwe la Manebu kamba kuonetsetsa kuti ntchito yolemba mayeso iyambe bwino maboma onse mdziko muno. Ndayendera sukulu zingapo nokudetsa koma ndikuyendera sukulu nokudetsa kutulanga linali chero kumvesera kuyambira kuchitipa paka kunsanje kuyambira kusalimo paka kumchinji kuona kumva kuti kodi mayeso ayamba bwanji. Ndine wokondwa kunena kuti mayeso kuna kulikonse Malawi muno ayamba bwino ayamba pa nthawi yake. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya primary ya Nthandiza ama Claude Kathumba ati pa sukuluyi sanakumane ndi vuto lililonse ponena kuti zipangizo zonse zogwiritsa ntchito polemba mayeso zinafika nthawi yabwino. Ophunzira amene akulemba mayeso alipo 77. Maphunzira 77, 45 ndi atsikana, 32 ndi anyamata. Palibe zotsamwitsa zambiri, palibenso ophunzira amene wadwala, chilichonse chikuyenda ndithu mchimake. Tili ndi amayivijerera amene akugwira ntchito yawo bwino ndithu. Ophunzira 255,070 ndi omwe analembetsa kuti alembe nawo mayeso a chaka chino a standard 8 mdziko muno. Mwachiwerengerochi ophunzira 132,773 ndi atsikana ndipo 122,297 ndi anyamata. Ntchito yolembetsa mayeso a chaka chino a standard 8 yayamba pa 8 June ndipo ikuyembekezereka kutha pa 10 June chaka chino. Madalitso Muhango, MBC Dedza. Ophunzira okwana 254,486 ndiwo akulemba mayesowa pomwe MBC inayendera malo angapo amamaka olembera mayesowa. Malowa anali abata pomwe iwo amalemba phunziro lawo loyamba la English. Padakali pano ofalitsa nkhani ku bungwe loyendetsa mayeso la Manebu Angela Kachitigu wati bungweli sililandirepo dandaulo lililonse pa mayesowa angakhalenso a JCE omwe adakalembedwabe kufikira lachitatu. Tayamba kulembetsa mayeso a standard 8 lero pa 8 June masukulu onse momwe ana adalembetsa kuti alembe nawo mayeso amenewa. Ngati feyo a Manebu sitinalandireko malipoti aliwonse ododometsa tiyambireni mayeso amenewa. Nde tili ndi chikhulupiriro kuti kwina konse mayeso amenewa ndiye kuti zonse zili mchimake zikuyenda bwino. Kumbali ya chiwerengero cha ophunzira omwe adalembetsa kuti alembe nawo mayeso amenewa standard 8 onse pamodzi alipo okwanira 254,486. Pa chiwerengero chimenechi ndiye kuti pali atsikana okwanira 132,476 komanso anyamata okwanira 122,101. Dziko la Malawi likuchititsa msonkhano wa mayiko a mchigawo cha SADC omwe cholinga chake ndikulimbikitsa kukonzekera komanso kuthana ndi mavuto obwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo monga madzi osefukira, chilala ndi mphepo ya mkuntho. Msonkhanowu ukuyembekezeka kupeza mayankho amomwe mayiko a SADC akhonza kusungira mauthenga ofunika pa ntchito yolimbikitsa kusintha kwa nyengo. McDonald Chiwayula walemba ripoti ili. Poyankhula pa msonkhanowo mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi ati mayiko ambiri akupitiriza kukumana ndi mavuto amadzi osefukira, mphepo za mkuntho komanso chilala, koma ndalama zofunika pogwira ntchitoyi zikadali zochepa. Asaidi apempha mayiko omwe ali pansi pa bungwe la Southern Africa Development Community SADC kuti alimbikitse mgwirizano komanso kupeza njira zopezera ndalama zogwirira ntchito yothana ndi mavuto obwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Masabata atatu awiri apitawo pa 14 pa 15 May nduna zimene zimayang'ana za nkhani za ngozi zogwa mwadzidzidzi zinakumana ku Mashingo ku Zimbabwe komwe anaona kuti
ma directors abwere kuno azakambirane nkhani yokhuza loss and damage kuti kodi pakali pano sitikupeza ndalama zambiri, tingatani kuti tipeze ndalama zambiri kuti ngati sadiki tizitha kumagwirisa ntchito tikagwiridwa mavuto osiyanasiyana, chifukwa tonse musadiki ndikane kuti pafupi nyengo yathu ndiyofanana. Ndero ngatena ali mavuto mbali naso ndo dakhalaso ni mavuto, ndi mavuto amene tingathe bwanji tichepese kuvutika kwa anthu madera awa. Choncho ngati Malawi tipindula kwambiri, chifukwa ifenso chaka ndi chaka zinthu ngati zoterezi mavuto ngati amene amatigwera, ndipo tikakhala kuti tikupeza chithandizo tikuthandiza anthu athu, chifukwa anthu amakhala ophinjika ngati sakuthandizidwa. Koma zikatere kumapeza kuti ndalama zopezeka zochuluka, ngati boma kunonso timaimanso paotokha ndikuona kuti tithandiza bwanji kuti mavuto amene asapitirire, Amalawi akhale akusangalala. pothirirapo ndemanga mmodzi wa akuluakulu omwe akuyang'anira ntchitozi m'dziko la South Africa Aphumeza Ntyali kumbali yake ati cholinga chachikulu cha msonkhanowu ndi kukonza njira zosonkhanitsira ndi kusunga mauthenga okhudza mavuto omwe amadzi akamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi, kuti potero mayiko akwanitse kukonzekera bwino ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Msonkhanowu ukuyembekezeka kuthandiza mayiko a mSADC kukonza dongosolo labwino pofuna kuchepetsa zotsatira za mavuto a ngozi zogwa mwadzidzidzi, komanso kukhala ndi chiyang'aniro cha ndalama zomwe zikufunika pogwira ntchitoyi. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Boma lati nkhanza pakati pa amayi ndi abambo zikupitirira kukhala limodzi mwa mavuto akuluakulu mdziko muno, ngakhale pali kuyesesa kuthana ndi vutoli. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa abambo ndi amayi, Mary Navicha ati boma lakhazikitsa njira zosiyanasiyana zothanirana ndi nkhanzazi, ndipo likulimbikitsa mgwirizano ndi mabungwe kuti ateteze anthu omwe ali pa chiopsezo komanso okhudzidwa ndi nkhanza zosiyanasiyana. Zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambowu, Navicha anati boma lipitiriza kukhazikitsa njira zothana ndi nkhanza pakati pa amayi ndi abambo komanso anthu aulumali m'maboma osiyanasiyana. Navicha anatinso zikhulupiriro zina ndi zomwe zipititsa patsogolo nkhanza zomwe amakumana nazo amayi ndi ana, zomwenso zikupangitsa kuti nkhondo yothana ndi mchitidwewu ikhale yovuta. Mwakhala mukuona inu kuti mwina boma likupanga zake mbali ina, unduna wina upanga zomwezo mbali ina, mabungwe akupanga zomwezo mbali ina. Chifukwa chosalumikizana pamodzi kumapangisa kuti vuto lija lisafikiridwe moyenera, komanso kumapangisa kuti mwina madera ena asapitidwe nkupitidwa komwe. Chifukwa ngati bungwe lina lasankha maboma awiri, bungwe linanso limabwera kuchitanso duplicate kumaboma omwe aja, maboma ena sakufikiridwa. So kubwera kwa consortium iyi kwathandiza kuti tidziwe kuti kodi maboma athu onse across the country, Malawi yonse tikutha kufikira. Ndunayi inalimbikisanso mabungwe kugwirana manja ndi boma pofuna kuthana ndi nkhanza kwa ana komanso amayi mdziko muno. Asos Kelly ochokera mdziko la Ireland analonjeza kugwira ntchito ndi boma pofuna kuthana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Boma komanso mabungwe omwe si aboma ati mgwirizanowu ndi ofunika pothetsa nkhanza pakati pa amayi ndi abambo komanso zikhalidwe zina zoyipa, kuti amayi ndi atsikana azikhala otetezeka mdziko muno. Nduna ya Chinyamata, Masewero ndi Chikhalidwe a Alfred Gangata atsindika kuzipereka kwa boma popititsa patsogolo umoyo wa chinyamata mdziko muno. Agangata ati thumba la ndalama la 100 miliyoni kwacha la chitukuko cha chinyamata cha madera ndi imodzi mwa ntchito zomwe boma likugwira kutukula achinyamata mdziko muno. Iwo anena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atsogoleri achinyamata a maboma a dziko lino. Zambiri mu ripoti ili la Lonjezo Msodoka. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi akuluakulu oona ntchito za achinyamata a maboma onse a mdziko muno ndi cholinga chofuna kugawana nzeru zopititsira patsogolo ntchito zawo. Poyankhula pa msonkhanowu, Agangata ati msonkhanowu ndi wofunika poti ukupereka mwayi kwa atsogoleriwa komanso adindo kuti akambirane komanso kuphunzitsana zokhudza ntchito yopititsa patsogolo chitukuko pakati pa achinyamata mdziko muno. Iwo ati boma ndi lodzipereka kuthandiza achinyamata mdziko muno kuti ntchito zomwe amachita zibale zipatso zochuluka. Malinga ndi Agangata, boma linayika ndalama zokwana 100 miliyoni kwacha mdera lililonse yothandizira ntchito za chitukuko zomwe achinyamata amachita.
iwo ati iyi ndi imodzi mwa ntchito zomwe boma likugwira pokweza miyoyo ya achinyamata. Anthu onse amayimira mayufi m'madistrict onse ali pano kuthandizana komanso kufuna kugawana nzeru kugwirizana ntchito komanso kukambirana mmene angathe kupititsira patsogolo ntchito za chinyamata mwadongosolo mu maboma awo. Mawu ake mkulu wa bungwe la UNDP mdziko muno Achika Charles Anekwe ati achinyamata mdziko muno ali ndi luso losiyanasiyana komanso kuthekera. Iwo ati pali kufunika kuonjezera zipangizo komanso ndalama zomwe zimapita ku ntchito zotukula achinyamatawa. Ainekwe ati kuti masomphenya achitukuko a dziko lino a 2063 atheke pakufunikira kuti achinyamata adzipezeka m'magawo onse ngati atsogoleri komanso abwezi pa chitukuko. Sophie Mzunga ndi mkulu wa achinyamata m'boma la Zomba ndipo ati msonkhanowu upereka nzeru zina komanso luso pa ntchito zomwe amagwira zotumikira achinyamata. Ngati ma youth officer kumaboma kumene tikugwira ntchito tili ndi mwina magapu ambiri amene okuti tikuyenera kuti tipange filo. So training iyi kwambiri ndionena kuti ikubwera kuti ipange filo magapu amenewo aitiphunzitse kaya nkhani yokhudzana utsogoleri umene komanso mwina kaya tilumikizitsa bwanji mmene ilili ka ndondomeko yathu ya National Youth Policy or Malawi 2063 agenda ncholinga chonena masomphenya athu ncholinga chonena kuti takwaniritse. Msonkhanowu ukuyembekezeka kufika kumapeto lachisanu pa 12 June chaka chino. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Takulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu chiwerengero cha maukwati ana ang'onoang'ono komanso mimba pakati pa atsikana m'boma la Mzimba chatsika kuchokera pa 47 kufika pa 36 pa 100 aliwonse kamba ka project yotchedwa Child Not Bride yomwe ikugwirika madera a Inkosi Ntwalo ndi Mawelawo m'bomalo. Mkulu wa project ku Plan Malawi a McDonald Mumba anati ntchitoyi ikuthandiza kuchepetsa umphawi omwe ndi gwero la maukwati ambiri a ana ang'onoang'ono ndipo Chikondi Pompi walemba ripotili omwe akuwerenga ndi Chisomo Manda. Ngati mbali imodzi yolimbikitsa kuti atsikana adzipitiriza maphunziro yotchedwa Child Not Bride mchingerezi yomwe ikuyendetsedwa ndi bungwe la Plan International Malawi mogwirizana ndi Livingstonia Synod Action Program, apereka katundu oyambira bizinesi kwa achinyamata omwe aphunzira ntchito zamanja kudzera mu project iyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Plan International Malawi a McDonald Mumba wati project iyi yathandiza kuthetsa maukwati a ana omwe sanakwanitse zaka 18 zakubadwa komanso kubwezeretsa atsikana 81 ku sukulu m'boma la Mzimba m'madera a Fumu Ntwalo komanso Maulawo. Anyamata ndi achitsikana alimbikitsidwa popatsidwa maluso apaderadera oti akhale odzidalira, asakhale aja oti atsikana akhoza machitidwe chipongwe kapena mchitidwe wachiwerewere kuti apeze chithandizo koma kuti azitha kuzithandiza okha komanso kuthandiza ngakhale ana ang'onoang'ono. Mkulu wa project iyi ku bungwe la Livingstonia Synod Action Program Edrin Sibande anati project iyi yathandiza achinyamata kukhala odziyimira paokha pa nkhani za chuma. Project iyi timapanga kwa tiye Ntwalo komanso tiye Mawelawo. Andi mmene timafika kumapeto kwa project imeneyoyo taona kuti tabwerezeresa achinyamata kapena ana asikana ndi anyamata ku sukulu. Mmodzi mwa achinyamata omwe apindula ndi ntchito iyi ndi Melai Kamanga ndipo wati luso lomwe wapindulali limuthandiza kuyamba bizinesi ndiponso kulemba ntchito anthu ena. Nitayamba nalibe chilichonse koma nitaphunzira ziwiri zitatu nitazidziwa pano ndikuzipangira pa ndekha nitaphunzira ndimadziwa kumanga chilichonse chimene munthu angafune ndimatha kumanga komanso ndikamanga ndimatha kudziwa zoti ndalama imene ndayipeza ndiyigwiritse ntchito motani. Kudzera ku ntchito iyi achinyamata okwanira 161 aphunzitsidwa luso la zosokasoka, kumanga tsitsi ndi luso lina. Munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero othamanga la Athletics Malawi lati mpikisano wa dziko lonse wa chaka chino wakhala opambana pomwe wabweretsa poyera luso lachisozera lapamwamba. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweri Aden Spiri ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamapeto pa mpikisanowu omwe umachitikira pa bwalo la Bingu. Zambiri mu ripoti la Foster Maulidi.
othamanga oposa 400 ndi omwe anatenga nawo gawo mu mpikisano wa chaka chinowu, pomwe anapikisana kuthamanga mitunda yosiyanasiyana. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Athletics Malawi Dennis Phiri wati mpikisanowu unali wopambana, pomwe wabweretsa poyera luso latsopano lomwe lithandizire dziko lino ku mipikisano yosiyanasiyana yakunja. Mpikisano chaka chino ni mpikisano wabwino kwambiri, chifukwa taona mwina kwa nthawi yayitali kuti takhani matches ambiri, taonanso mmene apangira anyamata athu ndi asikana tsiku la lero kuti athamanga bwino kwambiri. Ambiri apanga nthawi zabwino, komanso chonyaditsa china nchonera kuti tapeza akatswiri anyuwani ngakhale m'masprints, tapeza ena amene akupanga bwino kuti tidziwa kuti ndiye kuti azapeka mwina mpikisano wabwino kwa akatswiri akale mwina ngati Asimenye Simwaga amene ali ku Portugal, komanso ku 800 meters or 15 kapezanso ukatukanso matheli na anyuwani. Ngakhale sokoponyaso kabweranso anthu ena kuti ndikoyamba kupanga participate kumano apanga ndithu aponye bwino kwambiri. Mneneri mu nduna wa zamasewero Macmillan Mwale ayamikira bungwe la Athletics Malawi kamba ka mpikisano wopambanawu, komanso chidwi chomwe atsogoleri a bungweli akuonetsa potukula masewerowa. Amwale ati undunawu uyesetsa kupitiriza kuyika ndondomeko zabwino zothandizira kukweza masewerowa, ndipo apempha kampani ndi anthu ochita malonda kuthandiziranso ntchitoyi. Ngati boma tikupanga mbali yathu kudzera mbungwe limeneli la Malawi National Council of Sports komanso la Athletics Malawi amene akupanga, koma mwinanso pempho nkumakhala kuti mwina ndalama zochoka kuboma kokha ndi zosakwanira, tivomereze pamene timapempha makampani ndi akufuna kwabwino kuti abwerepo agwirane manja ndi boma ndi cholinga chokuti masewero apite patsogolo. Othamanga wachisodzera Amanda Mkondowe anapereka chidwi pomwe anapambana mendulo ziwiri za golide pa liwiro la mtunda wa mamita 100 komanso 200. Osewera omwe apambana mitunda yosiyanasiyana pa mpikisanowu akhale akusankhidwa ndi kukapitiriza zokonzekera pomwe adziyimirira dziko lino mipikisano yosiyanasiyana monga ya Commonwealth, Olympics komanso Region 5 yomwe ikhale ikuchitika chaka chino. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndipo kampani ya Waniko yomwe imathandiza bungwe loyendetsa masewero ampira wamanja mdziko muno la NAM yapereka nyumba yapamwamba ku bungweli yomwe matimu ampira wamanja a dziko lino azikhalamo pa nthawi yochitira zokonzekera zawo. Nyumbayi ili ku Namiwawa mu mzinda wa Blantyre. Norbert Jameson wadza ndi zambiri. Kupatula malo ogona, nyumbayi ili ndi zipinda zosiyanasiyana zomwe osewera adzigwiritsa ntchito pochita zokonzekera zawo. Mlendo olemekezeka pamwambo opereka nyumbayi anali mkulu wa bungwe loyang'anira masewero onse mdziko muno la Malawi National Council of Sports, Mai Ive Chinangwa. Itu ndi nkhani yokoma, nkhani yabwino kwambiri, nkhani yosangalatsa. Ife tayilandira bwino kwambiri moti ndife wonyadira ngati Malawi National Council of Sport kunena kuti one of our sport associations yatha kufika pamene yafika apa kuti mpaka kupeza chinyumba chokongola ngati chimenechi. Ndipo mkulu wa kampani ya Aries Properties yomwe ni nthambi imodzi ya kampani ya Waniko a Washington Chimuzu anati ndokondwa kuti maloto awo akwaniritsidwa. Timu yathu imaswekera malo okhazikika, kukakhala makampu kapena kukonzekera magemu amasunthasuntha. Lero apezeka ali apa, mawa uko, wiki inayo ali uko, mwezi wina ali uko, choncho nde sizimaonetsa chithunzi chabwinobwino ndithu kukhazikika. Kunanso kodula kwambiri. Malo ogona komanso ma transport kuti achoke malo ogona pita ku training, nde nakambira ndithu kuona kuti bwanji titapeza malo okhazikika kuti timu yathu ikhale ndi malo okhazikika imene tilokonda kuti lero zatheka. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero ampira wamanja mdziko muno la NAM, Mai Vitumbiko Kubuduza, anati bungwe lawo lipulumutsa ndalama zochuluka kamba ka nyumbayi. Tikaonetsetsa kuti kampi imodzi ya 3 weeks atsikana 21 timapanga spend ndithu mwina 25 million just for 3 weeks. Ababa it means kunena kuti sitizipanga spend ndama imeneyo for 5 camps in a year ya Malawi Queens tizitha kupanga save 75 million. Tikaonetsetsa kuti atsikana under 23 komanso anyamata akakhala kuti munasakwiza mafacilities amene mumona kuti ndama imene tikupanga save ndiyo pitirira kuposa the 75 million. Pa nthawi yomwe matimu ampira wamanja asadzigwiritsa ntchito nyumbayi, bungwe la NAM lidzilola matimu ena komanso anthu kuyigwiritsa ntchito kuti lidzipeza ndalama. Norbert Jameson, MBC Sport. Ni nkhani imeneyo tatsiriza nkhani zathu madzulo ano.